3. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu di dalam kehidupan kami. Engkau Allah Tritunggal yang Maha Kudus. Kipennolomo mati' tu bannuangki, o Puang, situang batang kaleki, moi anna tang sipato'. Kami unjukkan kepada-Mu, ya Tuhan, segala harapan dan diri kami yang tidak layak. Kipemalaran kaleki sola katuoangki, napotanda mamaseki lako olomi, Puang. Kami persembahkan diri dan kehidupan kami sebagai tanda cinta kami kepada-Mu. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, mari kita arahkan pandangan kita dan kita masuk di dalam misa syukur. Gandang, tanda. Mari kita bangkit berdiri. Lebih cepat sedikit. Ke samping saja. Sebentar persembahan lagi. Biar mi dorang. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus bersamamu. Dan bersama rohmu. Selamat pagi, selamat datang Bapak, Ibu, Saudara-saudari sekalian. Dan saya mengucapkan proficiat dan apresiasi untuk keluarga besar Tongkonan Katolik Santo Fransiskus Xaverius atas acara perayaan Paskah bersama ini. Biasanya yang laris itulah Natal bersama. Tetapi keluarga Tongkonan buat perayaan Paskah bersama. Mari kita bersyukur, meneguhkan iman kita, supaya bersama Kristus yang telah bangkit, kita pun dikobarkan untuk hidup bersolidaritas, membangun kebenaran dan kehidupan. Kita bersatu sebagai keluarga besar Tongkonan Katolik, bersolider untuk kebenaran, berjuang demi kebenaran, dan mengikuti Sang Kebenaran sejati, ialah Yesus, Tuhan dan Penyelamat kita, supaya melalui solidaritas ini kita benar-benar seperti tema yang Anda angkat, menjadi alat kebenaran di tangan Tuhan. Mari kita awali perayaan Paskah bersama ini dengan merendahkan diri di hadirat Allah. Kita mohon belas kasih-Nya turun atas kita sekalian, supaya perayaan syukur Paskah bersama ini mengobarkan semangat kita menjadi saksi-saksi kebangkitan Kristus. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin. suci bagi Allah di surga. Kamarampasan lako to Nakaeloi Puang Matua. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Kuasa dan Kekal, sempurnakanlah rahmat Paskah dalam diri kami umat-Mu, secara khusus keluarga besar Tongkonan Katolik Santo Fransiskus Xaverius ini, yang telah Kau perbaharui dalam meterai baptisan Bapa, Putra, dan Roh Kudus, meterai jaminan hidup kekal. Semoga dengan bantuan rahmat-Mu, kami semua dapat menghasilkan buah hidup dalam solidaritas demi kebenaran yang melimpah di tengah-tengah kami, dan kelak kami mencapai sukacita kekal. Demi Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan dan Penyelamat kami, yang telah bangkit dengan jaya, hidup dan berkuasa bersama Dikau dalam persekutuan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Bacaan pertama diambil dari surat kiriman Rasul Paulus kepada umat di Roma dalam bahasa Toraja. Katondokan dio mai kasalan lan Yesu Kristus. Iake susito, apa la tapokada? La la'ka' lanriki'ka kasalan, anna sake rangan-ranganna tu pa'kamaseanNa Puang Matua? Inang tae' iato. Iatu kita mangkamo mate tilendok dio mai kasalan, umbapa la takua tuo lan? Ba'tu tae'raka miissanni, kumua padamiki' didio tama Karistu Yesu, pada didiomiki' tama kamateanNa? Iamoto mangkamaki' dipasilamun tete dio pa'dioran tama kamatean, kumua anna tumba tu Karistu mangkamo dipamalimbangun dio mai to' to mate, tete dio kamala'biranna Ambe', susi dukamoto tu kita la unnolai katuoan ba'ru. Belanna iake misa' garonto'miki' sola lan rapang-rapang kamateanna, la susi dukaki' lan rapang-rapang kamalimbangunanna. Belanna taissan kumua iatu a'gan pa'kalean mangkamo dipasia'ta' duka, anna disabui tu kale kasalan, da' tanenne' umpopengkaunan kaleta lako kasalan. Belanna iatu to matemo dibilang torro to makakamo dio mai kasalan. Iake inang pada matemiki' Karistu, takanappa'i kumua la pada tuo dukaki' sola. Belanna taissan kumua iatu Karistu, tu mangkamo dipamalimbangun dio mai to' to mate, tae'mo namate len, tae'mo nakuasa lenni kamatean. Belanna iatu diona kamateanna pissarri mate umpa'dei kasalan, apa diona katuoan tuo mengkaola lako Puang Matua. Susi dukamoto la urrekenkomi kalemi mate tilendok dio mai kasalan, apa tuo mengkaola lako Puang Matua lan Yesu Karistu. Iamoto, da' nama'parenta tu kasalan lan kaleta, marendengmi, naurunganni diparundui tu lalan pa'poraianna. Sia da' misorongi tu lesoan kalemi lako kasalan, napoparea kakelokan. Sangadinna sorongi tu kalemi butung to mate tuo sule. Sia iatu lesoan kalemi lako Puang Matua, napopareai kamaloloan. Belanna iatu kasalan tae'mo nakuasaikomi, apa tangiakomi to umpentongananni Sukaran Aluk, sangadinna umpentonganni pa'kamasean. Demikianlah sabda Tuhan. Segala ujung bumi telah melihat keselamatan yang datang dari Allah kita. dan lagu merdu, dengan nafiri dan sangkakala yang nyaring. Bersorak-sorailah di hadapan Raja, yakni Tuhan. Segala ujung bumi telah melihat keselamatan yang datang dari Allah kita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kalau kamu tetap dalam firman-Ku, kamu benar-benar murid-Ku, dan kamu akan mengetahui kebenaran. Sabda Tuhan. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Sekiranya kamu mengenal Aku, pasti kamu juga mengenal Bapa-Ku. Sekarang ini kamu mengenal Dia dan kamu telah melihat Dia. Kata Filipus kepada-Nya, "Tuhan, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami, dan itu sudah cukup bagi kami." Kata Yesus kepadanya, "Telah sekian lama Aku bersama-sama kamu, Filipus, namun engkau tidak mengenal Aku. Barang siapa telah melihat Aku, ia telah melihat Bapa. Bagaimana engkau berkata, 'Tunjukkanlah Bapa itu kepada kami'? Tidak percayakah engkau bahwa Aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam Aku? Apa yang Aku katakan kepadamu, tidak Aku katakan dari diri-Ku sendiri, tetapi Bapa yang diam di dalam Aku, Dialah yang melakukan pekerjaan-Nya. Percayalah kepada-Ku bahwa Aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam Aku, atau setidak-tidaknya percayalah karena pekerjaan-pekerjaan itu sendiri. Aku berkata kepadamu sesungguhnya, barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang Aku lakukan, bahkan pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada itu. Sebab Aku pergi kepada Bapa, dan apa juga yang kamu minta dalam nama-Ku, Aku akan melakukannya supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu kepada-Ku dalam nama-Ku, Aku akan melakukannya. Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Para frater, suster, Bapak Ibu, tokoh-tokoh Tongkonan Katolik, para pengurus, dan para undangan, kita semua yang berkumpul saat ini, selamat siang semua. Saya mendengarkan dan terkagum-kagum dengan yang baca bacaan pertama dalam bahasa Tongkonan. Toraja. Oh ya, sorry. Dalam bahasa Toraja. Saya tidak mengerti apa artinya, tapi ada di kitab suci. Ya. Tadi waktu Ibu Priskila membuka acara ini dalam bahasa Toraja, saya tanya ke salah satu petugas liturgi, "Kamu tahu artinya?" Mereka diam. Tapi kemudian ada bahasa Indonesianya. Syukur kepada Allah. Dibahasakan dalam bahasa Toraja, tapi kemudian diberi arti sehingga kita mengerti semuanya. Bapak Ibu yang terkasih, keluarga besar Tongkonan Katolik yang berbahagia, tema yang Anda pilih sungguh sangat istimewa, menarik. Terungkap di sana kerinduan hati keluarga Tongkonan ini. Ada kerinduan hati untuk mencapai sesuatu dan ada motivasi yang kuat untuk mengisi kebersamaan itu. Temanya ada di sini. Saya mengambil dua kata kunci. Ada banyak kata kuncinya di sana, tapi izinkanlah saya ambil dua saja. Nanti tambah panjang saya punya renungan. Ya, itulah solidaritas dan menjadi alat kebenaran di tangan Tuhan. Bahwa keluarga Tongkonan mau memperteguh lagi semangat hidup bersolidaritas. Sudah dibuat, sedang dibuat, dan telah menghasilkan banyak buah solidaritas, tetapi lewat Paskah bersama ini mau dikobarkan, diangkat, dan mau diteguhkan lagi. Saya melihat Facebooknya kita punya Robi. Dan di situ terungkap bagaimana semangat solidaritas itu. Dari yang kecil, yang muda, sampai yang tua, sama-sama ada bekerja demi hari ini dan semoga untuk selanjutnya. Solidaritas mengungkapkan sebuah kerinduan dalam hidup bersama. Ada rasa hati untuk berada bersama. Ada kerinduan hati untuk mau satu dalam kebersamaan. Supaya apa? Saling bantu saling hormati, saling menghargai, saling meneguhkan. Dan akhirnya kita sampai pada tujuan solidaritas Kristiani yang sejati ialah supaya keluarga Tongkonan Katolik yang ada di Palu ini sehati, sejiwa, seperasaan, sepenanggungan, saling kenal, saling sayang. Dan Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, sambil kita memberikan apresiasi dan profisiat untuk solidaritas, mari pada pesta Paskah bersama keluarga Tongkonan Katolik ini, kita bermenung dari mana sumber solidaritas itu sendiri. Bacaan pertama dalam bahasa Toraja, dia bilang, mati dan hidup dengan Kristus. Karena Kristus telah mati untuk kita dan Dia hidup bangkit demi kita, maka Paulus memotivasi kita, umat di Roma saat itu dan saat ini, kepada kita semua, khususnya keluarga besar Tongkonan Katolik, supaya mati dan hidup dengan Kristus. Jangan dulu mati sekarang. Nanti habis kita punya umat Katolik. Tapi mati dalam arti rohani. Mati dalam arti rohani yang Rasul Paulus bilang, itulah saya tulis di sini sesuai bacaan tadi, mati dari dosa. Menanggalkan manusia lama yang kurang-kurang. Tidak mau ikuti keinginan-keinginan manusiawi dan duniawi. Paulus bilang, tetapi dikuasai oleh Roh, Roh yang menghidupkan, yaitu Roh Kristus bersama Bapa-Nya. Maka mati bersama Kristus berarti, Bapak Ibu yang terkasih, kita sudah mati memang melalui sakramen pembaptisan. Paulus bilang kita dikuburkan bersama Kristus, supaya juga Paulus bilang kita hidup bersama dengan Kristus. Dan hidup bersama Kristus berarti hidup baik, hidup benar. Tema yang diangkat, hidup bersolider, sehati sejiwa, sepenanggungan, bukan basa-basi, bukan sekedarnya, tetapi demi yang mulia, demi yang menghidupkan, itulah kebenaran. Kita solider bisa secara positif, bisa secara negatif. Tetapi dalam nama Kristus, dengan meterai sakramen pembaptisan, Bapak, Ibu, saudara-saudari, anak-anak, keluarga besar Tongkonan Katolik yang terkasih, itulah mau hidup dalam kebenaran. Dan Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih, Yesus sudah solider dengan kita. Maka kita juga mau solider satu sama lain. Dan solidaritas yang paling utama, kenapa Yesus solider dengan kita dan kemudian Dia panggil supaya kita solider satu sama lain, itulah kesatuan Kristus dengan Allah Bapa dalam Injil hari ini. Filipus berkata kepada Yesus, "Tunjukkanlah Bapa itu kepada kami, dan itu sudah cukup." Tidak ada yang lain kecuali Allah Bapa. Tapi kemudian Yesus memperbaikinya. Siapa yang melihat Aku, melihat Bapa. Aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam Aku. Kesatuan. Dan kesatuan itu terungkap dalam seluruh hidup Kristus, bukan dengan kata-katanya saja, dengan sabdanya, tetapi juga dengan pekerjaan-pekerjaannya. Percayalah akan pekerjaan, karena yang Kulakukan itulah yang dilakukan Bapa di dalam Aku. Dalam semangat kesatuan Allah Bapa dengan Yesus Sang Putra, kemudian Yesus menegaskan siapa Dia bagi kita. Akulah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Melalui Aku orang bersolider, seperti Aku solider dengan kamu. Akulah kebenaran. Melalui kebenaran kata dan karyanya, Yesus mau supaya keluarga besar Tongkonan Katolik ini berkata dalam semangat solidaritas, kebenaran, dan berbuat kebenaran. Dan kemudian Yesus bilang, "Akulah kehidupan." Kita solider, solider untuk kebaikan, solider untuk kebenaran, maka tidak akan ada yang mengganggu kehidupan. Kita akan hidup, hidup bahagia, hidup senang. Saya ada bersama Anda semua. Maka profisiat, keluarga besar Tongkonan Katolik atas hari ini. Saya tidak tahu seberapa kali dirayakan Paskah bersama. Sebanyak kali. Semoga perayaan Paskah bersama ini dengan tema yang sangat bagus, bersumber dari solidaritas Yesus dengan kita dan solidaritas Kristus dengan Allah Bapanya, mengobarkan kita semua, saya tidak bisa tanpa orang lain. Saya bisa bersama dan di dalam kesatuan sebagai putra-putri Allah, sebagai keluarga besar Tongkonan Katolik. Semoga melalui perayaan Paskah, keluarga besar Tongkonan menjadi orang-orang terdepan, pioner-pioner yang gagah berani memberi kesaksian tentang iman akan Kristus yang bangkit lewat rasa sayang, rasa solidaritas, sehati, sejiwa. Bukan cuma senang baru sama-sama, tapi saat susah terlebih dibutuhkan kebersamaan. Karena itu Paulus bilang, mati dan hidup dengan Kristus. Selamat Paskah, panitia, pengurus, tokoh-tokoh Tongkonan Katolik dan seluruh anggota Tongkonan Katolik yang ada di Palu ini. Tuhan mengasihi kita semua, mengasihi keluarga ini, dan mau supaya kita saling mengasihi. Semoga demikian. Amin. Mari kita bangkit berdiri, kita meneguhkan iman kita menanggapi sabda Tuhan. Aku percaya akan Allah, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, Ia naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Doa umat. Saudara-saudari terkasih, mari dalam semangat kesatuan dengan Kristus dan Allah Bapa, dan dalam kesatuan kita sebagai satu keluarga, kita sampaikan doa-doa permohonan kita ini. Lako bangsa na gereja. O Ambe'ki Puang Matua dao suruga, ma'kurre sumanga'kanni mati' olo mala'bi'mi, belanna mibengkanni tondok mala'bi' bangsa Indonesia, sia gereja tu kinai umpenombaikomi. Passakkekanni sola nasang lan mintu' lalan katuoangki, angki unnolai lalan melo, sia bengkanni pa'tangnga' melo, kamawatangan sia kamarampasan, sisola to ma'parentaki. La'bi-la'bi to tu umpana'ta' sukaran alukmi tu digente' pastor ba'tu imam. Bagi bangsa dan gereja, ya Bapa, kami bersyukur atas bangsa dan gereja yang Tuhan telah berikan kepada kami. Semoga pemerintahan dalam bangsa kami dapat berjalan dengan baik. Berikan akal budi dan kebijaksanaan, kesehatan yang baik bagi pimpinan bangsa dan negara kami, dan bagi pimpinan, imam, gembala dalam gereja kami, dapat diberikan kemampuan dalam menggembalakan kami umat-Mu. Kami mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Lako mintu' anggota lan kasirampunan tongkonan Katolik Palu na sanglelena. O Ambe' dao suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna tontongkanni mipakaboro' te mintu' taummi tu sirampun lan tongkonan Katolik. Angki ma'din rampo sola nasang umpamisa' penaa, umpakende' pa'pudian sia ma'kurre sumanga'. Malakukanni mati' olomi, o Ambe', ammi tontong urrondongkan sola nasang lan mintu' lalan katuoangki, totemo sia allo-allo la kipatu lako. Bagi keluarga besar Tongkonan Katolik Palu dan sekitarnya, ya Bapa, kami bersyukur atas segala penyertaan, perlindungan-Mu, teristimewa atas hikmat kehidupan yang kami boleh alami, sehingga kami boleh berkumpul saat ini di tempat ini untuk bersyukur bersama-sama atas segala penyelenggaraan kehidupan kami. Kami mohon, ya Bapa, sudilah kiranya menyertai kami dalam menapaki kehidupan dalam perziarahan kami selanjutnya. Kami mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Lako mintu' anggota tongkonan Katolik tu mendolo lambanmu. O Ambe' to masokan, massambayangkan mati' olo mala'bi'mi, kumua iatu anggota keluarga tongkonan Katolik tu mangkamo mendolo lamban, ba'tu mangka mitambai kaboro', la mipagarri'i tu kasalanna, mibenni katuoan marampa' salakona lan kadatuan suruga. Bagi anggota Tongkonan Katolik yang telah meninggal dunia, ya Bapa, kami berdoa untuk keselamatan jiwa-jiwa anggota Tongkonan Katolik yang telah meninggal dunia. Semoga dengan kerahiman-Mu, jiwa-jiwa mereka mendapat tempat yang layak bersama Bapa dalam damai kekal abadi di surga. Kami mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Lako mintu' keluarga tongkonan Katolik tu lan kamalamman batang kale, ba'tu lan kamasakian, sia lako mintu' to matua. O Ambe' liu kaboro', meta'dakan mati' olomi den naupa', na iate lu siulu'ki tu lan kamalamman batang kale, la lan lu kamasakian, la mipenkamalekean sia kamawatangan, na iate tu matuangki tu matuannamo, la tontong mipasitaranak kamarampasan. Bagi keluarga tongkonan Katolik yang dalam kelemahan tubuh, sakit, dan yang lanjut usia. Ya Bapa, kami berdoa untuk keluarga besar tongkonan Katolik yang dalam kelemahan tubuh karena sakit dan juga yang sudah lanjut usia. Semoga mereka semua, baik yang sakit maupun yang sudah lanjut usia, dapat diberikan kesehatan yang tetap, dan bagi yang lanjut usia dapat diberikan kebahagiaan dalam menjalani masa tuanya. Kami mohon, kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Mari kita hening sejenak, kita sampaikan wujud kita masing-masing, dan dalam kesatuan kita sebagai umat Allah, kita mendoakan Bapak Uskup Monsinyur Kanisius Mandagi yang hari ini merayakan ulang tahun, juga mantan pastor paroki kita, Pastor Yohanes Salaki. Semoga Tuhan memberkati mereka berdua, agar dalam tugas penggembalaan sebagai uskup dan imam, mereka tetap setia, sehat, penuh sukacita, bahagia, dan menghasilkan banyak buah. Sambil kita ingat juga pastor paroki kita, Pastor Frans Mandagi, yang sedang dalam proses pengobatan. Semoga dengan bantuan doa-doa kita umat Allah dan karena kuasa penyelenggaraan Tuhan, proses pengobatan boleh berjalan baik dan hasilnya pun baik demi kesehatannya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Allah Bapa yang Maha Baik, inilah doa-doa permohonan syukur yang kami sampaikan kepada-Mu untuk kepentingan banyak orang. Dengarkanlah dan kabulkanlah, karena kami sampaikan kepada-Mu dengan iman yang mantap, karena Kristus Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Passakkemi te pemala'ki, napotanda mamaseki lako Kamu, o Puangki, sanderanna penaangki. Berkatilah persembahan kami ini sebagai tanda syukur kami kepada-Mu, Tuhan, tempat sandaran hidup kami. Mintu'na apa mangkamo pa'bengan kisa'dingmo ma'iringan anna iamo kamamasean. Segala apa yang Tuhan berikan kepada kami, kami sudah rasakan bersama dengan kasih-Mu. Kalena rarammi, sorongankanni sondana pemala'ki lako potanda dio olomi. Tubuh dan darah-Mu telah Engkau serahkan sebagai pengganti tanda persembahan kami di hadapan-Mu. Parannukan, o Puang, la umpudikomi, pekalangkai tu kalemi, o Puang. Kami berharap, ya Tuhan, akan memuji dan mengagungkan Engkau. Amin. Amin. Kasih masuk di tempat. Berdoalah, saudara-saudariku, supaya persembahanku dan persembahanmu bersama doa-doa kita semua berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima demi kemuliaan Tuhan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Ya Allah Bapa yang Maha Mulia, kuduskanlah persembahan roti dan anggur ini, dan terimalah persembahan kurban rohani kami, keluarga besar Tongkonan Katolik Palu ini. Semoga hidup kami semua menjadi persembahan kekal bagi-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, memuji Dikau setiap waktu, ya Tuhan. Tetapi teristimewa pada masa Paskah ini, kami memuji Dikau dengan lebih meriah, sebab Kristus Paskah kami sudah dikurbankan. Dengan mempersembahkan tubuh-Nya di kayu salib, Dia menyempurnakan kurban-kurban lama. Dan dengan menyerahkan diri-Nya kepada-Mu demi keselamatan kami, Dia sendiri bertindak serentak sebagai imam altar dan anak domba. Maka dari itu, dalam sukacita Paskah yang berlimpah, seluruh di dunia di atas muka bumi bersorak-sorai. Demikian juga kekuatan surga serta para malaikat mengumandangkan mada kemuliaan bagi-Mu sambil bernyanyi. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus.